Casteddu at rischiau de iscumpàrrere. Sas bombas de sa Secunda Gherra Manna l'aiant torrau in prùere. Cagliarais, derruta de su totu. Fit su disinnu chi nd'aiant fatu sos alleados, sos pròpios chi po meses aiant pintau su chelu de nieddu. Epuru sa tzitade est galu 'ia, àrtzia supra de sos montes po si ghetare in sas abbas marinas chi l'inghìriant. Casteddu est sa capitale de un'ìsola chi at un'istòria trumentada, fata de conchistas e resistèntzias, lòmpidas e mòvidas. Una terra tumbulada dae silèntzios e isperantzas de sos fizos suos, in ue su bìvere a sa sola o in cumpanzia si mescran. Istòrias e pessones chi sas làcanas no inserran prus. Semus in su coro de sa capitale sarda, in palas mias Palatu Bacaredda, fraicau in sos primos annos de su Novichentos in istile Liberty po acollizire sa comuna de Casteddu. E si 'idet fintas su Largo Carlo Felice, un'istradone de influèntzia frantzesa chi ammentat unu tempus in su cale sos sardos sun istados dominados dae sos Savoia. Pròpiu in custu perìodu Su millesetichentosnovantabattor s'est bìvia sa Rivolutzione Sarda, un'avenimentu chi galu oje ammentamus su bintioto de aprile chin sa Die de sa Sardinna, sa die de su pòpulu sardu e de totu s'ìsula. S'istòria de Casteddu de sa Sardinna est prena de sinnos chi s'acatan galu oje a dies nostras, comente custas fertas abarradas imprentadas in custas pilas. Sunt sos sinnos chi sas bombas in su millenovichentosbarantatres ant destruidu a Casteddu obricande sos abitantes suos a si che fuire a locu apricu in sas comunidades rurales de sas biddas de acurtzu. Un'àteru esèmpiu de custas tratas est in sos marcos postos a pitu de custos palatos dae sos sordados americanos e voluntàrios chi, a sa fine de sa Segunda Gherra Manna, ant liberadu sa terra sarda dae un'àteru male lezu, sa malària. Sa fine de sos annos baranta rapresentat unu momentu de rinàschida, una ripresa chi cumentzat fintzas dae sas istitutziones. Amus caminadu pro totu sa via Roma comente ch'esseret una piatza manna istrana. Como, a manu destra mia, bidides su portu, a ue lompen sas naves dae totu su mare Mediterràneu. A s'àtera banda, imbetzes, b'est s'intrada de su Cussizu regionale. Ma poite custu palattu est propriu inoche? Beh, po lu cumprender depimus pessare a s'istoria de custu locu. A pustis de sa fine de sa gherra, sa Consulta Sarda s'est reunia in varias sedes postas in bichinados diferentes de sa tzitade. In su millenovichentosbarantanove sa prima riunione s'est fata propriu in sa sala consiliare de sa Comuna de Casteddu. Tando, fora de una sessione fata in intro de sa sala cunferèntzia de su Bancu de Sardinna, po barant'annos prus o mancu, sas riuniones si sont fatas in sa sala de su Palatu de su Visurei, chi in su passadu aiat zai acolliziu sos dominadores ispagnolos e sabaudos. Sos ufìtzios de su Cussizu ant sighiu un'àtera 'ilada. A metade de sos annos chimbanta los ant tramudaos a Villa Devoto, oje sede de sa Giunta regionale paris chin Arburada de Trento. Carchi tempus a pustis tramudan a Piazza de su Carminu e, in sos annos setanta, in Arburada Trieste. Oje sos ufìtzios, su Cussizu e sas cheddas de sos partidos sunt totu in su matessi fràicu ma, pro lòmpere a custa detzisione, su caminu est istadu longu e tortu. Su primu prozetu de s'architeto Mario Fiorentino at bistu medas parres contràrios. Medas fin sas crìticas, sa presèssia de enas de abba suta de sas fundamentas, s'iscoperta de sos muros anticos de època romana e s'oriolu chi su profilu de sa tzitade podet cambiare in sa prospetiva bista dae su portu. Po custu motivu, innantis si discutiat a pitu de su zassu de seperare, si pessat a su sicu, o a cuperare unu de sos palatos a banda de su Casteddu de Susu, in s'oru de su Palatu de su Visurei. A pustis, a cantiere apertu, si frimat totu po torrare a cumentzare. In sos annos otanta, a pustis de unu bandu nou, binchet su prozetu de Umberto Pintori e sos travallos si concruint carchi annu ifatu. Su fràicu est fatu in fridu, allumìniu e tzimentu. Comente 'idides s'istrutura leat bàtoro caminos e assimizat a su chi oje l'istat a manu destra, a banda de via Roma, mentras sa parte de palas, chi dat conca a via Cavour, fit una zona abarrada derruta a pustis de sos bombardamentos e fata a acorru po sas veturas. Su fràicu istacat meda cufromma a su cuntestu urbanu in ue istat. Intramus paris a intro de su Cussizu regionale de sa Sardinna. Su Palatu de su Cussizu Regionale no at petzi logos intregados a sa polìtica o zassos pro sa pùblica amministratzione. Inserrat finamentas medas prendas. Una 'e custas est sa biblioteca. E, impare, andamus a la 'ìdere. Inoghe acatamus sos benes de prus balia de sa Sardinna, b'at prus de treghentochimbanta periòdicos, chimbantamiza monografias e ùndighimiza volumes de autores sardos chi riguardan sa Sardinna e publicatziones in matèrias giurìdicas, econòmicas e sotziales. Pro custu motivu, custa est una de sas bibliotecas prus importantes de s'ìsula de su millenovichentosottantasete. Si pensamus a comente si 'achet una leze, pensamus chi totu sutzedat in deretura in intro de s'àula, imbetzes b'at àteros tretos in ue cumentzat s'àndala legislativa, a cussempru in sas commissiones. Sas commissiones si collin a pare in aposentos simpres, mesu mesu acatamus una mesa manna intundada dae sas cradeas in ue sene sos assessores de sa Giunta, sos cussizeris regionales, sos funtzionàrios e sos chi son interessados in manera particulare a su tema in argumentu. Totu su chi b'est in intro de custos locales non b'est pro casu. No lu son sos mòbiles chi 'ides inoghe, in ue che son zai sos faldones de sos temas chi an a èssere analizados in ocasione de sas reuniones. Custas casellas in ue sos chi apartenen a sa commissione torran a pònnere sos testos chi an discussu. Sos abbojos de sas commissiones pro sòlitu non sunt pùblicos, ma su presidente de su Cussizu regionale podet ammìtere chi giornalistas e pùblicu sigan sos traballos de sa commissione dae oras. Custu ispiegat pro ite inoghe, in pitu nostru, be sunt custas telecàmeras. Su traballu de sas commissiones est de importu mannu ca faghet prus simpre s'atividade de s'àula, discutet argumentos de interesse mannu chi abbisonzan unos cantos aprofundimentos a audire e negotziare in antis de lòmpere a s'esame de totu su Cussizu. Sa Commissione Autonomia, pro esèmpiu, tratat de sos temas chi riguardan sa ispetzialidade de s'ìsula e sa relata tra sa Sardinna e s'Istadu italianu, Sa Commissione nùmeru tres, cussa pro su bilànciu, sa programmatzione e sas polìticas europeas, tratat temas meda caentes chi riguardant sas sortes sotziales e econòmicas de unu territòriu intreu. Pro custu motivu, in tzertos perìodos de s'annu, cust'ànditu si che prenat meda, meda de zente. Custu est unu de sos logos prus caraterìsticos de totu su Cussizu regionale, est su Transatlànticu, in ue sa polìtica e sa pùblica amministratzione si frichizan. Su Transatlànticu est fromadu dae ambientes uguales e parallelos. A una banda be sunt sos cussizeris regionales, a s'àtera istant sos dipendentes de su Cussizu etotu. B'at duncas una particularidade, sa trativa tra pùblica amministratzione e podere polìticu est meda forte e istrinta, ma mancari distintos non sunt mai distantes. Particularidade de custos aposentos est sa presèntzia de medas ispricos, custu pro more ca est inoghe chi si lean medas detzisiones de importu pro totu s'ìsula, custu est, duncas, su logu in ue est pretzisu a si leare donniunu sas responsabilidades pròpias. Custa est sa enna de s'àula de su Cussizu regionale. Bidìmula paris. Semus in su tretu de importu prus mannu de totu su palatu, est inoghe chi si reunit s'Assemblea de su Pòpulu Sardu. Su chi 'ides in palas mias est s'emiciclo, in ue sene sos sessanta cussizeris de totu s'arcu, ma su tretu, comente podides bìdere, no acabat inoghe. Supra sos sègios s'acataiant sas tribunas pro su pùblicu in ambas bandas, mentras mesu mesu be sunt sos setidorzos pro s'imprenta. E a s'imprenta sunt intregados fintas àteros zassos, cussos chi s'acatan in palas de sos fridos e chi si naran acuàrios, sunt su logu de inue si podent riprèndere totu sos traballos de s'assemblea. Pagu prus in bassu b'est su bancu de sa presidenza, est su puntu prus artu de s'assemblea, dae cue su presidente de su Cussizu regionale dòminat totu s'àula. A costazu si li senen sos funtzionàrios artos e, comente 'idis, b'at un'àtera fila in ue imbetzes s'agatan logu sos assessores de sa Giunta regionale. Resurtat galu prus crara sa relata tra sas istitutziones e sa diferèntzia tra su podere legislativu, su podere amministrativu e cussu esecutivu. In antis de bos lassare, bos ammustramus un'ùrtima curiosidade de cust'àula chi riguardat cust'urna chi 'idis inoghe e chi no istat semper in custu puntu, la 'ocan petzi in ocasiones particulares in sas cales sos cussizeris votan ponende s'ischeda in intro de inoghe. In custu mementu faghimus parte de su Cussizu regionale de sa Sardinna. Una de sas atividades printzipales de su cussizeri est su votu. E como lu faghimus nois puru, gràtzias a un'ischeda nominale chi ponimus inoghe in intro. Andamus a dae in antis chin sa votatzione. In custa iscatuledda est possìbile a dare su votu chene chi nemos potat bìdere su sèberu nostru. E como isvetamus s'èsitu. Ma ziramus una mirada a sa bòveda de custa sala, unu lampadàriu fatu de tremiza gutzos de fridu de Muranu chi dòminat totu s'istèrrida de s'àula consiliare chi est de seschentoschimbanta metros cuadros. Essimus dae s'àula e bidimus paris s'ùrtima prenda chi su Cussizu nos podet intregare. Su Palatu de su Cussizu regionale dae sas primas discussiones at postu medas dudas e cuntierras puru, mascamente pro un'istile chi paret in disatinu cufromma a s'ecosistema urbanu de via Roma e de custa banda de sa tzitade. E puru si abbaidamus chin ogru prus atentu nos podimus abizare de unu ritmu verticale de custu fraicu, chi testificat una continuidade chin su Palatu de sa Comuna dae su cale semus partios e de sa passizada in fundu de sos portzos. Semus passende una sighida de zassos e ambientes chi costuman a èssere, pro sòlitu, teatru de protestas e manifestatziones. Mentres nos movimus, navigamus in custu mare pitzocu de granitu e podimus bìdere figuras mannas de fèminas e de òmines. Nivola nos trasmitit imparos de importu chin òperas isculpias chin lìnias delicadas, essentziales, gàrrias de significadu. Sas frommas geomètricas iscuadradas, netas e alteras, rapresentan òmines dae sos cales essit a campu una frimmesa simpre. E tando be son issas, una secuèntzia de fèminas, mammas, gatias. Tundas e chi sas palas chi paren prontas a t'abbratzare nos dan securàssia. Una de sas òperas de prus importu de Antine Nivola, Sa mama corcada, chi a cumentzu depiat èssere in pittu de unu letu de trigu chi, una 'orta crèschiu, diat àere dadu s'illusione de una èmina nadande in pittu de sas ispigas. A los bider gasi custos muros paren ispozados ma, abbaidande menzus, bidimus sas intzisiones chi Antine Nivola at fatu sighinde sas pinturas de Salvatore Fancello. Duncas sunt rapresentadas sas iscenas tìpicas de sa sotziedade sarda basada subra de s'agricoltura e de su pastoriu. Essit a campu làdina s'atrativa tra sas pessones e sa natura. Una natura chi dat meda fadiga e suferèntzia e ateretanti istifassiones. Custos sìmbolos istan inoghe, in su basamentu de su Cussizu regionale. Istan inoghe ca sa terra rapresentat sa relata chin sa mama, una trama chi non si podet secare. Istan inoghe pro ammentare cales responsabilidades tenen sos chi intran in intro de s'assemblea prus importante de Sardinna. Istan inoghe comente ammonestu e comente eredidade, ca chie no tenet raichinas o no las chircat no podet dare frutu.